essa, donc ça va bater à Tomni, Dab Ivela Katu. Ya, Rafael Nyani, c'est à tout, tant lamba, yav, lambandela, Kiraru, Linetti, Miss Rahat Nyan, qui est la plus belle? Miss Vessia, Bokatika Nyan, pas tout. Ya, Miss Areki, original, Miss Areki, fausse, Isario. Bon, Antium qui va l'oreille, Zoriska. Voilà, elle est retombée, ça. Zoriska, raison quoi il a une fausse à Jocelyn. Qui est la plus belle? Ils avons posé une rose. Voilà, vous n'avez pas eu 8 4 que vous avez eu 100 mandem dans la matière. À sa zone, vous avez une belle Zoriska, ça, Jocelyn. Allez, fan. Il y a un Jocelyn dans le zone, je sens que eu assai. Outra linha festa de calhaia. Oh, vem sabe como é que manda? Voilà. Vem aqui, ui. Sai, atom da vivelaka no missão do sol. Atanzu. Uai, sai. Tchu, acho. Sai. Apa kata sai, voilà, e outra antiga tão voluntarinha, avec a Gina do que Gina Bleu. Ai. Atomidabu e Velaka no Nissan. Tira o lá e verá o avô paca. Outras hoje é fã. É bom. Sai, mira na detalhes no barril vai também se mais um pau com ela. Ai, sai! Alta! A mulher sai gira aquela girinha, que tarefa em girinha anteca, vai sai! Quando nós vamos ver, depois tá vídeo sim. Vídeo com sim senhora. Depois tá outra zona. Mas que tá felizinho que ai. Ya, atomidabu Velaka no Nissan. Na nova meclava para mim, nem nada. Voilà, vide passa. Voilà, vide passa, vide lina, vide profil. Voilà, azanai. Angulera racha. Ai. Vraiment angulera. Então hoje ele fala mirira na sol. Atomidabu e Velaka no Nissan. Numa canção dele. Então hoje ele fala outra série. Ari so easy. Nice. Smile, mana semarakan semari sport untuk sport itu ya. New. Teman-teman variasi no kami sama menolak. Saya pambula atau minta zoi wakan jiu apa kejipen wat. Ay. Live, sai. Oh. Tu masih bagi. Non mayan matabi kadia. Ils ont fait qui est la plus belle entre les deux, fille ou femme. Donc, on met ça, il va jury nué à son. Zoriska nous la plus belle, ça, Jocelyn la plus belle. Jocelyn ou Zoriska? Zoriska ou Jocelyn? Bon, jury, nous, anonyme, fille, makasih da governo napakanjo nerla jury e makasih ko napakanjo ni jai panyenta nga ha makasih ka bebe ko wanzare mu vai Zoriska Jocelyn fa yiza leva tu beton dab ivela niveval de cimenti bella da pure.